Recording in progress. Yes. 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 Oi. No. My application. Oh.
This. Oh. Oh. Yes. 1, 2. Oh no. Icons. And continue. Zoom. Next. Oh. Six. So check. So,
Is it? Two is yes. Sure. And then delete this. Delete. Okay. Oh yes, this one. And also copy. So oh. This one. And start. The same email. Yes. Yes. And segment function. Edit. Okay. And this one. Save. Close this one. See. Mine. Email. Okay. Online. Sound controller. Oh, this 2144. Okay. Complete this. YouTube. Okay, here. This one. It's A2
Application. Application. Excellent. Please. M604. Okay. Okay. Close it. Okay. Turn on. Okay. Good morning, everybody. Welcome you to SCI33205. I hope that the voice is fine, right? Okay, output, input. Okay, everything is fine, and the voice in YouTube is all right. Okay, I have sent you both the link to both channels in number one. And we go to the class attendance file. It's gonna be somewhere here. In class attendance. This one, right? M604. M604. Oh, I know today is the second. I'm stupid. Not the 1st of July. Today is second. Okay, so I have to share the monitor, right? When one. Okay, and here meeting share start. Okay, the desktop. Yes, this one. Okay, you can see my monitor right now, and I need to share as well. Yes, this one. Okay, everything all right. Okay, my God, it's beyond. Okay. Today is second, not the 1st. July 2. Okay. Okay, the first person, Kantapon. Kantapon, maybe. I think. Yes. Please let me see. Are you in this morning? กันตพลครับอยู่ที่ไหนครับ Can you hear me, or is there any delay between us? The voice is all right. อยู่ไหมครับกันตพลครับ
and maybe I going through the to first person. The first person are you there กันพลครับอยู่ไหมเอ่ยหรือเสียงผมไปไหมครับนี่อยู่ there กันพลครับฮัลโหลฮัลโหลได้ยินผมไหมครับโอเค M604 but let's talk about the second student the second person พี่เชษฐ์พงษ์ครับพี่เชษฐ์พงษ์อยู่ไหมเอ่ยครับครับผมพี่เชษฐ์พงษ์กันพลนี่ผมลงเป็น absent ไปก่อนนะครับเพราะว่าดูที่ไลน์อะไรก็ไม่เห็นมีนะครับพี่เชษฐ์พงษ์ please let me see you for a while ให้ผมเห็นสักแป๊บหนึ่งหน่อยครับโอเคพี่เชษฐ์พงษ์ all right okay let's move to the second person sorry the third person พัฒนินครับพัฒนินเห็นครับดอนสวัสดีครับรออยู่นี่สวัสดีครับสวัสดีครับพัฒนิน okay fine thank you very much the fourth person Petra are you there ครับฮัลโหลครับPetra ทำไมไม่ขึ้นที่ผมเลยPetra whereฮัลโหลPetra okay fine thank you very much Petra and then the fifth ณัฐพัฒน์ครับครับผมสวัสดีครับณัฐพัฒน์โอเคสวัสดีครับเห็นหน้าผากอย่างเดียวนะครับเห็นหน้าผมไหมครับโอเคเห็นแล้วครับโอเคthe sixth one ภาวินครับภาวินขอพายจากนี้แล้วกันนะครับภาวินหรือปาวินนะครับภาวินนะabsent ไปก่อนนะครับอาจารย์ครับได้หนึ่งมาอาจารย์เลขมาแล้วนะครับโอ้ไฟโอ้เดี๋ยวทำไมมันขึ้นกันตะพลเดี๋ยวมาครับคือใครครับเดี๋ยวกันตะพลครับเลขที่หนึ่งครับเลขที่หนึ่งโอเคไอเช่ครับเมื่อกี้คอมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ได้ถ้ามีอะไรด่วนก็แจ้งมาทางไลน์ได้เลยนะครับทันทพลเดินภวินไปแล้วใช่ไหมผมงงหรือว่าณัฐพัฒน์นะณัฐพัฒน์ไปแล้วใช่ป่ะครับณัฐพัฒน์เรียกไปแล้วนะครับshould I check the chat in the Zoom as well right where is that okay chat here what chat no เขาดูตรงไหนครับแชทis okay here chat nothing right nobody write something okay so the sixth person I think the fifth person ณัฐพัฒน์อิทธิโกสินทร์ครับณัฐพัฒน์อาจารย์เช็คถึงเลขที่7แล้วครับ7แล้วใช่ไหมครับ sorry ผมมีคนทักผมก็ลืมนะเบลอประภาวิทย์ครับประภาวิทย์เห็นชื่อขึ้นอยู่นะครับประภาวิทย์โอเคครับสวัสดีครับ and then the eighth one ชาวินโอเคครับสวัสดีครับชาวินสวัสดีครับ the nine student สุรประวีณครับสุรประวีณ
ฮัลโหล คน ครับ เสื้อส้มนี่นะครับโอเคไหมเสื้อส้มนี่นะครับโอเคสวัสดีครับ Good morning the 10th person กสิดิตครับกสิดิต สวัสดีครับ กสิดิตสวัสดีครับมืดๆหน่อยนะครับกสิดิตโอเค and then 11thปัญญาครับปัญญาอยู่there ปัญญาwhether เอาทักมาในแชทครับผม ทักมาในแชทปัญญาขอ sorry ลืมแล้วคุณพิมพ์มาตลอดอาจจะมีปัญหาเรื่องไมค์นะครับปัญญาโอเค12ทัชกรทัชกรครับทัชกรเหมือนเดิมนะครับใส่หูฟังนะโอเคครับสวัสดีครับthe 13ณพัฒน์ครับณพัฒน์พิพัฒน์โชติธรรม ผมอยู่นี่ครับผม โอเค Hello. fine โอเค thank you I can see you ณพัฒน์ and then 14ลาพิษครับลาพิษครับ เห็นผมไหม อยู่ไหมครับคอมเจ๊งหรือว่า อยู่ อะไรหรือเปล่าเอ่ยคอมเจ๊งไม่เอ่ยครับลาพิษเรียบร้อยครับโอเคnow we move to 15 right 15วีรพัฒน์ครับ ครับผมวีรพัฒน์โอเคครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี สวัสดีครับ and then 16สุภสินครับสุภสินอยู่ไหม่เอ่ยสุภสิน อาจารย์สวัสดีครับเห็นไหมครับ สวัสดีครับเห็นเรียบร้อยครับ ชื่อหงนะครับหงนะครับ ใช่ครับ โอเคอัควัตครับอัควัตอยู่ไหม สวัส เอ่ ดีครับ ย อาจารย์เห็นผมไหมครับ ครับอัควัตเห็นเรียบร้อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ17 and then 18ปองพลครับปองพล สวัสดีครับอาจารย์ ปองพลอยู่ไหมครับครับสวัสดีครับ ครับ ครับทานอะไรเรียบร้อยได้เลยครับ กินเคี้ยวอะไรของแล้วแต่ผมไม่ซีเรียสเลยครับ คุณชุดอะไรก็ได้ครับโอเค19กิตติพันธ์ครับกิตติพันธ์ ครับนะครับ กิตติพันธ์อยู่ไหมเอ่ย อยู่ครับ กิตติพันธ์มืดนะครับโอเคไหมกล้องคุณ ตรงนี้มืดเห็นหน้าหรือเปล่าเอ่ยทำไมหรือว่ากล้องเสียหรือว่า ไม่ค่ยดีครับ อะไรนะครับกล้องไม่ค่อยดี ครับ ไม่ใช่กลางคืนนะครับโอเคไหมมันกลางวันนะไม่เห็นหน้าคุณเลยมันมืดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมออกมาเดี๋ยวโอเค โอเค20เมทาสิตครับเมทาสิต สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเมทาสิตand then 21st ชัยสิทธิ์ครับชัยสิทธิ์ สวัสดีครับ เห็นไหมเอ่ย ชัยสิทธิ์ขึ้นแค่504แล้วก็ underscore เดี๋ยวแป๊บนึงครับ 21โอเค fine หน้ามืดๆหน่อยนะครับโอเคไหม alright โอเค fine ทรงผมเหมือนเดิมนะครับโอเค22ชินภัทรครับ22ชินภัทรครับ อาจารย์สวัสดีครับ ชินภัทรอยู่ตรงไหนเอ่ยชินภัทรอยู่ไหนครับยังไม่เห็นเท่าไหร่เลยครับชินภัทรอ๋อผมต้องปรับอันนี้ให้มีหลายๆหน้าเช่นนี้หมายกดโอ้แล้วก็โอเคชินภัทรคือพอปรับเล็กแล้วมันก็มองไม่เห็นทุกคนนะครับโอเคชินภัทรคือโอเค fine thank you thank you very much and 23rd ธนานัทครับธนานัทอยู่ไหมเอ่ยธนานัทโอเคเห็นแล้วครับ fine ครับ พิสุทธิ์ครับ 24th the last person ครับ last person โอเคครับพิสุทธิ์เรียบร้อย
มีคนไหนอีกไหมที่มีปัญหาพรีเซนต์หมดนะครับเข้าทุกคนนะครับก็มีอะไรนะที่ผมแจ้งไปล่าสุดนะครับคือคราวที่แล้วมีเหมือนว่าไปสอบ IELTS อยู่คนหนึ่งครับเดี๋ยวผมเปิดไฟล์ก่อนครับขอรบกวนคุณส่งหลักฐานยืนยันที่คุณปรากฏตัวที่นู่นอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับคุณได้เก็บหลักฐานไว้ไหมเอ่ยชื่อว่าอะไรนะที่this one I think right ทำไมไฟเดอร์ไม่ยอมขึ้นโอเคthis one เนี่ยอ้าวอันนี้มาบังอ่ะมันno not certain is 30 อันนี้เขาบังตลอดนะครับปึ๊บอันนี้นะครับที่ไฟล์ in the previous class previous lecture one of you has been said that you are going to attend the IELTS exam right พี่เชษฐ์พงศ์นะครับพี่เชษฐ์พงศ์ขอรบกวนส่งหลักฐานอะไรก็ได้รูปถ่ายคุณหรือว่าอะไรก็ได้ที่หลักฐานว่าคุณไปสอบเมื่อวันอะไรนะวันพุธนะครับวันพุธเนาะได้ยินนะครับพี่เชษฐ์พงศ์อยู่ไหมครับก็ที่ YouTube ก็ครับผมพี่เชษฐ์พงศ์อยู่ใช่ไหมครับคุณเห็นหน้าจอใช่ไหมครับผมอันนี้ให้คุณดูอยู่นี่นะครับแชร์ให้คุณดูนะครับผมมีแต่รูปกับกระจกอะไรนะครับมีอะไรก็ได้ทักมาที่ไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือส่งในกลุ่มของ M604 ก็ได้นะครับเห็นไหมให้ผมเห็นว่าคุณมีหลักฐานไปจริงๆครับคือเข้าใจอยู่ว่ามีจดหมายแต่ว่าคุณปรากฏตัวจริงหรือเปล่านะครับเพราะอาจจะมีคนมั่วทำอย่างนี้ได้นะครับแจ้งแล้วนะครับถ้าไม่ส่งนี่อาจจะไม่ได้1นะครับเดี๋ยวผมส่งคลาส Student น่าจะสุดสัปดาห์นี้ครับที่1+1+1อะไรนะครับแล้วก็ไฟล์การบ้านก็จะส่งให้ด้วยครับโอเคlet's talk about our story which is the first person right the first chapter I'm stupid okay here now in YouTube I need to open its own file so that the sharpness of the video could be very good first chapter right สวนกุหลาบ E+ เครื่องนี้เครื่องใหม่นี่ไม่ดีเลย์อะไรสักนิดเลยโอ้มาเงินบิตเรทเริ่มต่ำนะครับที่ YouTube นะครับเพราะว่าภาควิชาผมเขาน่าจะเริ่มประชุมนะคงจะมีใช้แบนด์วิดต์อินเทอร์เน็ตอะไรกันนะครับไม่งั้นผมก็สลับมาใช้ของส่วนตัวนะครับยังวิ่ง1K อยู่นะครับจะมีดีเลย์นะครับที่ YouTube เอาไงดีผมย้ายดีกว่าครับSo we use this one is the AS right
โอ้ต่ำมากนะครับเอานี้ดีกว่า okay, this one is the true okay I'm going to use the let me check what is the this guy is 4497 okay okay and in YouTube I'm gonna change คราวที่แล้ว605ใช้มอนิเตอร์จากซูมนะครับตลอดเลยลืมนะครับไม่ชัดนะครับsharp one no which one this one right yes this one in YouTube you should seeถ้าเสียงไม่ดีอะไรไม่ดีนะครับแจ้งเดี๋ยวผมเปิดอะไรดีเปิดไลน์ดูมอนิเตอร์ด้วยนะครับI'm gonna leave the line here okay so that we can always communicate to each other พี่เชษพงษ์เลขที่2ครับwhat happens พี่เชษพงษ์มีแต่รูปพี่เชษพงษ์คนไหนเนี่ยเสื้อสีน้ำเงินและกลุ่มเพื่อนพี่เชษพงษ์เสื้อสีน้ำเงินใช่ไหมครับหรือว่าสีเขียวนะขาวครับขาวครับสีขาวนะครับโอเคนะเพราะว่ามันมี2คนครับโอเคน่าจะใช่นะโอเคI have to close this oh no we are already in the second chapter right ผมก็ stupid จริงๆลืมแล้วwe are in the second chapter your life at where is that yeah magnetism and electricity and this one as well oh no excellent condition number one first chapter oh no the second chapter oh no นะผมก็อะไรนะเปลี่ยนสมาชิกที่ซูมแล้วนะครับเพื่อว่าคือเทสตลอดนะครับเทสก่อนที่จะเปิดเซสชันให้คุณได้นะครับเมื่อคืนนี้ก็ตี 3 ตี 4นะครับเพราะผมต้องการเช็คไม่ให้มีอะไรที่มันสะดุดจังหวะนะครับจังหวะเรานะครับก็เปลี่ยนเป็นเมมเบอร์โปรให้แล้วนะครับเพื่อว่าจะได้ไม่มีตัด40 นาทีครับซูมครับโอเคwe live at the second chapter right I think M604 is quite I hate the yes we are live at page 12 M604 is quite oh no right okay yes you are quite ahead the M605 and yes all right I hope that everything is fine you once you satisfied with the class attendance check then you can go to the YouTube channel easily without any problem but I hope that the
Input is all right in YouTube. Output is okay. Yes, we arrive at page 12 in this one. Okay. We arrive at something which is quite sensitive. Okay, the word magnetic field. Right, this one is 12. No, here. Second. Okay. The sensitive word of a magnetic field, okay, can give us the ambiguity. Okay, we can get confused from the word magnetic field, because if we go into the detail, there will be two things, two quantities that are related to the word magnetic field. Okay, the first one is magnetic field strength. Okay, H here, magnetic field strength, and the second one is magnetic flux density, and the first one is denoted by the variable H. Okay, of course, this is a quantity in physics, so there should be also direction. Okay, there is arrow above the variable H, and the second one is denoted by variable B. Okay, and of course there should be also the arrow above the variable, the letter B, and both are quite different from each other, and the units for both quantities are also different from each other. Okay, but these two words, these two quantities are quite related to magnetic field. Okay, if you can understand well, okay, you can realize the difference of these two stuff, these two quantities. You will not get confused. Okay, the first one, H, okay, magnetic field, this would be the one you can find in bachelor degree. Okay, but for you in high school, you would deal with the variable B, okay, which is magnetic flux density. The unit for the magnetic field strength is ampere per meter. Okay, you would not have so much chance to heard about to hear this word. Okay, the second one, okay, which is our main interesting quantity, the magnetic field, magnetic flux density. Okay, its unit is kilogram per square second square, and ampere. Okay, this is ampere. Okay, you can see that the common term, okay, in the SI system is ampere. Okay, some common term is ampere, and the one, okay, the magnetic field on kilogram per second square and ampere is quite complicated. Okay, it involves a lot of things, kilogram, second, even the power of 2, okay, square, and also the denominator ampere. So it's not convenient to
to talk about these units all the time. Okay, it's not convenient at all. But and then we are gonna give Sheng this complicated unit as Tesla. Okay, Tesla is the surname of a person you're gonna see, I think, in this chapter as well. Okay, Nikola Tesla. Okay, he's from Serbia. He's Serbian. Okay, the quantity which is related to magnetic field is called Earth magnetic field. In it's the 5 approximately. Okay, actually this number is not really accurate, but for simplicity, for us in high school level, we're gonna use this term easily. 5 times 10 raised to the power of -5. Okay, you can see it's very tiny. And when we say magnetic field in this subject, okay, in SCI33205 in physics number 4, we're gonna use the meaning of a B. Okay, magnetic flux density. Sometimes I would say magnetic flux density, or sometimes we can simply say magnetic field. Okay, but it means magnetic flux density. Okay, for this level, if you go to bachelor degree, especially in electrical engineering, magnetic field can be also referred to as the magnetic field strength. Okay, which is used in the analysis of machine devices, electric devices in electrical engineering. But for us, we are gonna refer a magnetic field to as the magnetic flux density, and this number is quite important. Okay, 907. I'm not sure what happened with the YouTube. Okay, I would like to monitor all the time whether you get any problem, but only 3 people, right, are there. ถ้ามีอะไรแจ้งเลยนะครับที่ไม่ว่าที่ไหนก็ตามครับ YouTube หรือว่าที่ Zoom ก็ได้ครับผมพยายามเคลียร์ทุกอย่างให้นะครับ Zoom นะครับเดี๋ยวเขาตัดครับ Okay, let's move to the next page. We will talk about the magnetic field in this figure. It's magnetic forces on positive and negative charges. Okay, the magnetic forces on oppositely charged particle moving at the same velocity in a magnetic field. Are in opposite direction. Okay, we will consider the force that will happen to any charge. Okay, so there will be 2 possible charges, right, according to whether the charge is positive or negative. Okay, usually in nature everything should be balanced, right? But if you go into the detail, okay, when we talk about atom, an atom can be an atom has electrons, right? But for simplicity, we consider general atom. Any general atom has several electrons, and because electron is not fixed to the nucleus, which has a proton and neutron, right? And it just moves randomly around the nucleus, and if something happens, okay, right, there is electric field or something like that, electron can move out of the orbit of that atom, right? And when an electron discards a nucleus or an atom, the electron will be missing from that atom, right? And in this case,
that atom is going to exhibit unbalanced case, okay, unbalanced situation, which is which has more more positive chart, okay, in the positive chart is going to dominate that atom, and that's why we call the positive chart, okay. In the negative chart is for simplicity an electron for us, okay. So negative charge can be any object, any particle that has electron inside, okay. For simplicity, we will not go into the detail. We would see them as, we will consider them as simply the negative charge, okay, in the blue here, and the positive charge in the red object here, okay. Then we have two kinds of charges, okay, the positive charge and the negative charge. And let's talk about the environment in our scenario. There is the magnetic flux, that magnetic field, okay. This is the green lines here represent the magnetic field, okay, which are aligned in a straight line like this, okay. And the direction of the green or the magnetic field is from left to right, okay. And you know, the magnetic field has two possible terms, right? Magnetic field strength and magnetic flux density. We're gonna and in high school we would refer the word magnetic field to as the magnetic flux density, which is the variable B here, okay. So we have B with the arrow above. It means that this is the physical quantity, right? And because it has direction. And if both charges, okay, whether it's negative or positive in this figure, move along the plane, the yellow plane here, okay, yellow plane, it both just move upward, okay, in the upward direction, okay, just move up like this. Let's talk about first the positive charge, okay. We're gonna use the right hand again. I think you still have a right hand, right? How could you realize that? Okay, if in the figure first, okay, otherwise I will switch to the whiteboard. First you V2B, right? V2B. Yes, first we consider the positive charge, and the first vector you need to take into account is the vector V, okay. We first consider the velocity, okay, velocity of that charge, and you can see the red arrow here, the red arrow which represent the speed, okay, the velocity vector of the positive charge, okay, both negative and positive charge just move upward. And of course the second vector is the magnetic flux density, which is the direction, the green arrow here, okay, which represent the vector B, okay. And then you use your right hand. I'm not sure you can you use your right hand first. You lay your four fingers starting from the vector V, which is in the red here in the red, and you then curl or turn your four fingers to the green arrow, okay. Turn this one to the
turn the red arrow to the green arrow. Okay, in Zoom. For YouTube, you turn the red arrow to the green arrow, and the result, the time direction, is gonna be the direction of the force that exerted on these chart. Okay, we won't talk about the negative chart. Let's consider only the positive chart. Okay, the force that acts on the negative chart will be in the opposite direction to the force that happened to the positive chart. Okay, if you don't understand, let's move to the camera. Okay, I'm going to bring to let you see in 3-dimensional. It would be better to understand that ครับขออนุญาตย้ายมาที่กล้องนะครับ first the zoom, right? How could we do that? Okay, stop her, and I have to use the wireless microphone, right? The wireless microphone. เดี๋ยวติดตรงนี้ครับคือฟิสิกส์มันยากกว่าวิชาอื่นตรงเนี้ยตรงที่มันต้องแสดงให้คุณดูด้วยนะครับว่าอันนี้พื้นฐานนะครับคือพื้นฐานเลยครับว่ากดมือขวานะเพราะว่าบทนี้ใช้ตรงนี้เยอะนะครับกดมือขวาเนี่ยนะครับในการหาทิศทางเพราะว่าบางทีโจทย์ก็จะถามทำไมมันยากจังเขาทำมาแน่นโอเค for the zoom no, I have to change from the source in the computer. My time camera is what is okay. Hello, 1 2 3. Okay, it works. Okay, and for the YouTube, we're gonna use this. These. Okay. This. Hello, 1. I didn't turn on this. Okay, 1 2 3. Okay, everything all right? And I need to switch the people in YouTube also to the where is that? To the camera, right? Okay, you people in Zoom, you see me in the, you can see me on the whiteboard, right? The camera. I'm now using the wireless microphone. Okay, as you have seen in the lecture notes, all right, there are 3 vectors, right? For this one, you have this is the positive charge, okay? And okay, let's say this is the B.
Okay, it first has moving direction, which is denoted by a vector v. Okay, เห็นไหมครับที่ซูมพูดได้เลยนะครับถ้าผมเขียนอะไรแล้วมันหลุดขอบกล้องคุณไปนะครับเห็นไหมเอ่ยที่ YouTube น่าเห็นเต็มอยู่ลดตัว v ลงมานะครับ Okay, this is the moving direction of the chart, and the next vector that happens in this environment is the magnetic flux density, right? Or simply magnetic field. Let's say this is the direction of this is the magnetic field. Okay, that happens around this chart. We're going to say this is vector B. Okay, and the output, which is the force, okay, that's the quantity most physicists pay attention to. Let me check whether the okay, it's fine, right? In นะครับที่ YouTube นะครับกล้องมันจะกว้างกว่านิดนึงนะครับโอเคไหมเช็คตลอดนะครับเดี๋ยวมีอะไรหลุดขึ้นมานะครับ You have V and B, right? Everybody has your own hand, right? Your hands, and you just pick up only the right hand. Okay, when we talk about negative chart, you can choose either the use of left hand, or you just use the right hand and get the opposite direction for the force that happens. Okay, this is quite important. Maybe the first time for you to see how we use the right hand. Okay, actually the formula you are going to see later is this one. Okay, is F is Q and V cross B. Okay, and here or this is the vector expression. Okay, and for scalar expression is simply like this. Okay, F Q V B. Okay, if you want to find the magnitude, okay, or the absolute value of this one, let me say นะครับถ้าเสียงอะไรไม่ดีแจ้งผมนะครับผมยินดีบริการให้เต็มที่นะคุณจะเอา iPad ผมก็สั่ง iPad ให้นะครับคุณจะอะไรนะคุณจะอะไรผมก็จัดการให้คุณหมดนะครับโอเคไหมซูมก็เปิดเป็นสมาชิกให้นะครับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้คุณภาพดีที่สุดครับ Okay, actually this is the expression in bachelor degree. Okay, if you consider this formula, you can better understand why we need to use we have to use the right hand. Okay, let's talk about this. This is the expression in our high school level, but it's better to understand why we use the right hand from this expression. Okay, this is the formula in bachelor degree. Okay, in order to find this is the output, right? This is the input. Okay, Q is a quantity. Okay, it's not a vector quantity. Okay, it's a scalar quantity. So there is no error above this variable. In you can see this expression, right? This is the first we have to find the multiplication, but this multiplication is something else. Okay, it's not multiplication as you have seen in your primary school. ทุกคนอยู่ที่ไมค์นะครับมีไมค์อยู่นะครับผมถามว่าlet me ask you what is this notation? Have you ever seen this one? พิมพ์ก็ได้นะครับโอเคไหมพิมพ์ก็ได้ What is the meaning of this one? Have you ever heard about that? ใครเรียนพิเศษมาเคยเจอบ้างไหมครับครับเดี๋ยวเสียงมาละดังๆขอดังๆหน่อยต่อครับ
cross นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงก่อนนะครับ it's called คนไหนตอบนะตะกี้นี่นะครับ อยากทราบครับ ผมครับ ผมคือ ไม่ทำสิทธิ์ เดี๋ยวขอเปิดเสียงหน่อยไม่ค่อยได้ยินเลยnumber one keyboard number โอเคผมเพิ่มเสียงละขออีกรอบนึงครับว่า cross ครับ cross okay yes all right this is the cross product โอเค ถ้าพูดเรื่อง cross มันก็เข้าทางผมเลยนะผมสอนแมทปีหนึ่งอยู่โอเค this notation I'm not sure whether it's beyond the scope or not in Zoom you can still see right for YouTube it's no problem because I just make it very wide ที่ YouTube ถ้าเกิดว่ามันกว้างไปผมจะซูมนะแต่ถ้าซูมปุ๊บซูมที่กล้องนะครับคนที่อยู่ที่ซูมนะครับมันก็จะเห็นแคบเข้าไปใหญ่เพราะว่าซูมเขาตัดภาพนะครับ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อthis is called cross operator okay let me introduce it to you this is cross operator คูณนะครับ came out it's a kind of multiplication for the vector okay you know vector can have 4 operations right vector can have 4 operation กลายเป็นแมทแล้วกันเพราะว่าอันนี้แมทมันก้ำกึ่งนะอยู่ระหว่างปีหนึ่งของปริญญาตรีกับม.ปลายนะครับแต่ถ้าคุณรู้เลยไปก่อนคุณก็จะเข้าใจว่าทำไมมันต้องหมุนเอาโอเคไหมครับvector can have 4 operations the first one is plus right the second one is deduction right or subtraction is subtraction I'm not sure if my English is good or is correct subtraction เดี๋ยว subtraction มี s ด้วยหรือเปล่านะคิดดีพันย้ายมาในนี้ด้วยความยินดีครับ I'm not sure the third one is multiplication okay multiplication let me check whether otherwise you get something wrong from me ขออนุญาตเช็คว่าผมเขียนถูกหรือเปล่า subtraction right oh no yes subtraction without s yes subtraction นี่สอบไปเอลมา yes without s sorry for that otherwise you get something incorrect from me subtraction or deduction okay or minus operation okay in multiplication there are 2 possible way to get the multiplication the first one is ใครจะไม่เรียนวิศวะนี่ก็อาจจะไม่เจอโอเคไหมthe first one is called dot product and the second one is cross product okay cross product which is this one okay the x symbol and okay I will not ต้องให้ผมยกตัวอย่างให้ดูไหมหรือว่าผมพูดเฉพาะเจาะของเรา cross product อย่างเดียวถ้าจะให้อธิบายละเอียดมันก็จะเป็นเนื้อหาไปทับซ้อนกับวิชาแมทปีหนึ่งนิดๆด้วยใช่ไหมครับคุณเอายังไงดีครับเอา what do you want me to bring you to any example of the plus or the summation actually it's summation summation operation in for the vector ต้องให้ผมยกตัวอย่างไหมหรือว่าเคยเรียนพิเศษมาเคยเจอละผมก็จะพูดเรื่อง cross อย่างเดียวตอบทางไหนก็ได้ครับจะดูตัวอย่างหรือไม่ดูครับไม่งั้นก็ไปที่ cross อย่างเดียวนะเพื่อไม่ให้เสียเวลา Is there any
response from you what do you want เอาที่คุณอยากได้อะถ้าใครไม่เคยเห็นผมก็จะยกตัวอย่างให้ดูทั้ง4กรณี okay there are 4 possible operations for vectors เอาไงดีครับ what do you want then oh sorry for that this is still at the beginning I have to in YouTube I have to change โอเคไงดีเอ่ยต้องการให้ผมยกตัวอย่างเกี่ยวกับ summation subtraction แล้วก็อันก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าพูดเรื่อง cross product เลยany idea from you มีความเห็นอะไรไหมครับอยากได้ไงเอ่ยif not then I will talk about only our story which is cross product okay this one cross product if you have let's say you have the first vector which is u vector okay it's 2i okay you know I is the unit vector along the x-axis if we consider three-dimensional system this is x this is y and this is z right a 3D system right the unit vector of the x along the x-axis is called I okay let's say it's I and unit vector along y-axis is called j right let me write down okay with the length of one only this one is called unit vector along the x-axis which is usually denoted by I and maybe someone may use u x or I okay there are many ways usually if when we deal with the problem which is not so complicated we use I for simplicity and the unit vector okay with the length of one along the y-axis is called j and the unit vector along the z-axis that has only the length of one is going to be called k okay there are 3 unit vectors let's say if we have u as 2i and plus 3 let's say plus 3j okay and plus minus 5k okay this is the negative way along the z-axis okay and if we have another vector let's say it's called vector v okay like this we have the second vector which is called v and if it is let's say for example is minus I and plus 4j and minus 6k for example like this and how could we draw I will talk about it how could we draw because we don't have enough space for that okay let's say we have the vector like this and we will cause the cross product of u and v it's gonna be something let's say it's called vector u cross vector v okay what is that okay how could we find the cross product of u and v okay you starts first and then the vector v in order to find these มีใครทราบไหมเอ่ยทำยังไงเอ่ยอันนี้เดี๋ยวลองถามหน่อยคล้ายๆกับว่าเหมือนอยู่ห้องจริงนะผมยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตัวจริงคุณเลยครับ Is there any idea about how we could find
this expression ใครเรียนพิเศษมาก่อนเคยเห็นไหมครับ product นี่ product ก็คือผลคูณเนาะมีไหมครับมีไหมเอ่ย How could we find this product? If not, then I would say you can find it by writing determinant. Okay, determinant of what? Determinant of vector I, vector j. Okay, the unit vector that you have for this system, the three-dimensional system of Cartesian system. Okay, and then determinant of this thing. Okay, determinant of this thing. And this is the first row, right? The first row is the first row contains a unit vector along the x-axis, unit vector along the y-axis, unit vector along the z-axis. As we have three-dimensional system like this, that's the first row. You know the row and column, right? Basic amount. Those are basic amounts in. Those are basic terms in matrix and vector story, right? นะครับเคยได้ยินนะครับเห็นไหมแถวแล้วก็คอลัมน์เนาะภาษาไทยเรียกว่าแถวจัตุภาคอะไรอย่างเงี้ยนะ Okay, and now in the second row we're gonna put the elements, the coefficient of the vector u. Okay, here is vector u. It has 2, 3, and -5, right? We would write down here accordingly 2, 3, and -5. Okay, and that's the second row. Okay, now we need to put the third row, which contains vector, the second vector. Okay, which is the vector v. You can see that vector v has the coefficients of -1, 4, and -6, right? -1, 4, -6. This one 2, 3, -5. That's why we leave. So what happens? Stream finished. My God, internet ไปแล้วนะครับที่ YouTube. Oh, I don't understand why. Let me start it again. Sorry for that. ไปแล้วนะครับ YouTube. ผมก็ไม่ได้ใช้เน็ตของที่มหาวิทยาลัยสักหน่อยนะครับ Let's say we use this one 0208 ไปแล้วนะครับOkay, I have to change the key right in YouTube. Oh no, stop first. หยุดก่อนครับหยุดอันเก่าIt got to go right. ไปต่อหรือเปล่าครับในนี้มันแจ้งว่าหยุดครับเขายังไปต่อไหม Is that all right? ไปไหมครับ YouTube ไปไหมเอ่ยvideo 2 minutes stream. No. No. ต้องเปิดใหม่นะครับงั้นหยุดก่อนนี้ก่อนไหมเนี่ยครับไว้ใจไม่ได้เลยครับแล้ว TOT ไม่มาจัดการให้ผมสักที So I have to create okay, let's close it and close it in stream start. No, change the key.
change key can copy and this one, this one, right? Okay, and stream starter หลุดเลยนะครับเครื่องนี้โอเค go live okay everything is fine right I think it goes right now โอเคน่าจะไปแล้วนะครับ okay. Go liveไปแล้วนะครับso ไม่ใช่ของที่สองโอเคYouTube เดี๋ยวหาให้นะครับโอเค this one and, put it into the line right M604 this one all right and close this one okay so that's Safari oh noเดี๋ยวนะครับโอ้โหน่าจะ copy ลิงก์เข้ามาด้วยนะตะกี้ Anyway, I hope that you can see it in มันเสียเวลาเรานะครับผมไม่เช็ค status ก็ได้เพราะว่ารู้ว่ามันไลฟ์อยู่นะครับ Okay, reduce the speed of these should be very tiny. Okay, and we no, it's almost empty. Okay. Okay, I hope that everything is fine. We get back to our story. แม่ YouTube มารบกวนนะครับ we're live here, right?
I have to mute this one. No. Okay, the next step is that we need to leave the coefficients of the second vector that we want to find the cross product. Okay, the second vector contains -1, 4, and -6. Okay, and we need to leave -1, 4, and -6 ลิงก์ที่ YouTube นะครับส่งให้ไปแล้วนะครับถ้าใครอยากดูที่ YouTube นะครับเพราะว่ามันหลุดไปนะครับwe leave -1 and 4 and -6 okay according to this setup, and after that you have to compute. You know the way how could we find the determinant, right, of anything. You will find that the first the determinant of 3x3 matrix is given by the multiplication along this way, right? That becomes that's positive amount, and if you find the multiplication along this one, okay, this is the diagonal one, this is the anti-diagonal or the off diagonal direction, you're gonna get minus or negative value for this direction, right? And here is positive. You get first I and 3 and 6, right? 3 and -6, sorry for that. And another I is 4 and -5, right? And I is over there. You have here minus and 4 and -5. Okay, and that's it for the I component. And for the J component, we would have plus here and the J component, which is this one, and this is the I component. ขออนุญาตลดอุณหภูมิแอร์นิดนึงครับมันร้อนนะครับ It's 1010, right, for M604. The second component is the amount related to J, okay, unit vector along the y-axis here. All right. Then we will talk about that. The amount that is related to unit vector J is -5, okay, along this direction, which is positive. You can see here that I leave it at the negative side because we go along this way, okay, -1 and sorry, I, right, 4 and -5, right, I. And for J, we have -5 and -1, okay, in this direction it's positive. So we write down here the first one related to -5 is J is -5, right, -5, and then the next one is -1, okay, so write down -1. This is the positive quantity along this direction, okay, and for J in this direction we will have -6 and 2, right, -6 and 2 minus, okay, -6 and 2, and closing parenthesis. Can you see it? YouTube is try, and in Zoom you can still see it, right? Okay, here that's the second component, okay, which is related to which is about unit vector J, and for the third component it's positive. The unit vector along z-axis, okay, upward here, it's
K, right? And of course, any quantity related to K is what you have for K is K and then 2 and 4, right? You need to write down here 2 and 4. And after that, 2 and 4. And for the K in this direction, we would have -1 and 3, right? -1 and 3 to K. So because we go in this direction, so we need to leave here the negative sign. And the first one is -1. Okay. And the second one is, the second number is number 3. And the closing parenthesis for the third component unit vector K along the z-axis. Okay. Now you just compute this structure of the detail of determinant, right? In -18. And okay, let me write down a step by step. That's -18, and here is +20, right? +20 and the black one. And +j unit vector along y-axis. It has 5. You can see here that I just write down minus and -20, right? It becomes simply +20. Everything is all right. Okay. ใช้เน็ตซิมนะครับก็จะต่ำๆอย่างนี้นะครับ YouTube อาจจะติดขัดมั้งครับ Everything is all right. The J component, okay, for the J component we have first -5 and -1 we have 5 simply. Okay, number 5, and then minus, right? You have here -6 and 2 is -12, but you have in front of that the negative side, so it becomes +12, right? +12, and then closing parenthesis. And we go to the last component, which is unit vector along the z-axis. It's unit vector K, and what's inside the parenthesis here is 2 and 4, 8, right? Number 8, and -1 and 3 is -3, but we have negative in front of it. It's going to be +3. Okay, so you have in the final step like this, and you get the last one, which is -18 and 20. It's actually 2, so we get 2i. Okay, and 17j, and here is 11 plus 11k. Okay, and that's the result. So what is the meaning of cross product? It means you have the vector v like this, you have the vector u like this. Okay, and you have the resulting the outcome vector, which is called u cross v. Okay, like this. And how could we find that? You use your right hand. Everything is all right. ทุกคนยังไม่หลุดนะครับเน็ตยังไม่หลุดนะเป็นห่วงกังวลมากกับเรื่องเน็ตเนี่ยนะครับโอเคไหมyou use your right hand, okay, in order to find direction of the outcome. Okay, I'm talking about the cross product. Okay, but that's the general theory for what we are going to do with the force that happens to this environment. Okay, this scenario. The outcome is u cross v. Okay, I have shown you how to get the result in mathematical way and in mathematical way like this. But what is the physical meaning? The physical meaning is that if you draw u and v
in the three-dimensional system in the Cartesian coordinate, we don't have time and we don't have enough space on the whiteboard. Otherwise, I will go into detail, draw you and we properly in the in the Cartesian coordinates. But if I write down simply without so much detail of these one, if you have the first vector u like this, okay, you have the second vector if you draw it, okay, and like this, the outcome will be this vector, the red one here. But how could we find it? You just start from the first vector. You want to find the cross product of u and v, right? So u is the first vector. You start from the first vector here. The second vector is v, which is over there. And the way to find the resulting direction is that you use your right hand. Okay, you use your right hand. And the four fingers, the four fingers will represent vector u. Okay, and you turn it to the vector v นะครับหมุนไปนะครับไปหาเวกเตอร์ที่สองนะครับyou turn or you start from u to the second vector which is v, okay, and your time direction is going to be the resulting vector. This is understandable to you. Can you get the idea of that? ทุกคนพอเข้าใจไหมเอ่ยพอเข้าใจไหมครับ If not, let's talk about this. Okay, if you have นี่ดูนี้นะครับthe internet is fine, right? ทุกคนดูนี้นะครับ if this one is the vector u, okay, in the three-dimensional space, okay, 3D system, if this is the vector u and this is the vector v, and this plane, the red one, represent the outcome, okay. If you have the vector u like this is vector u, and you have another vector which is the second vector, vector v, like this, okay, you just turn or change direction from u, the first vector, to the direction of the second vector, and you get a plane, right? Any vector that is perpendicular to this plane, okay, the way you have the plane from rotating the black one to the blue one, okay, this is the plane. It's going to be plane เป็นระนาบนะครับ okay, when you turn the black, oh sorry for that, you turn the black you turn the black to the blue one, right, like this. Use your right hand and you will find that you get a plane like this, and this plane has a normal vector, okay, this is the vector start from this plane, and it just goes in this direction. The vector that is perpendicular to this plane, okay, it has always 90 degrees, whether in this direction, this direction, this direction, or any direction. It always has 90 degrees in any direction. That vector is called normal vector. When you turn the black to the blue one, you get a plane, and this is the normal vector from this plane. This vector, this direction of this vector is the resulting vector here, the red vector here, okay, and that's the outcome. Okay, พอเข้าใจนะครับ is it understandable to you? The time is we still have 8 minutes, right? 10 black to blue, and the normal vector from this plane is going to be the outcome. What happened? Sorry for that. ขอโทษนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ โทรจากอะไรนะครับ เชิญครับ เชิญครับ ว่ามาครับ ขอในนามผมครับ ส่วนตัวผมเนี่ยครับ
ใช่ครับใช่ครับเข้าใจครับมีครับครับเดี๋ยวผมจ่ายได้ครับโอเคครับได้ครับไม่มีปัญหาครับวันไหนครับด้วยความยินดีครับเชิญเลยครับโอเคครับครับสวัสดีครับ I'm sorry for that อันนี้คือธุระคุณหมดเลยนะครับโอเคไหมคือคุณเพื่อให้มันเสถียรที่สุดนะครับเพราะว่าที่นี่ไม่มี 5G นะมันอยู่นครนายกนะครับขอนอกเรื่องนิดนึงชี้แจงทำให้คุณทุกอย่างนะครับโอเคไหมสร้างเน็ตที่เป็นแบบไฟเบอร์มันจะได้เสถียรมากที่สุดแล้วก็ไม่ใช้ร่วมกับที่ทำงานเพราะว่าถ้าเกิดเขามีติ้งมีประชุมอย่างวันนี้เขาประชุมภาคกันผมก็ไม่ได้เข้านะครับถ้าเขามีมีติ้งเปิดวิดีโอคอลปุ๊บมันจะรบกวนเน็ตเราทันทีแล้วเราก็จะตกนะครับดังนั้นผมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณได้คุณภาพดีที่สุดใช่ไหมครับขออภัยด้วยที่รับสายกลางคันนะครับแต่นี่คือธุระของคุณเลยผมก็ไม่อยากพลาดนะครับถ้าเกิดเขาคือผมรอนานแล้วเขาไม่มาติดตั้งไม่มีความคืบหน้าเพิ่งมาตะกี้นี้นะครับนี่คือธุระคุณทั้งนั้นเลยครับเพื่อผลประโยชน์คุณโอเค for better quality of our communication we still have 6 minutes right okay just let me talk about it again so that you can completely understand แล้วก็จะพูดอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับกดมือขวาครับ you have the first vector which is the black one okay you rotate to the second vector in any setup in the three-dimensional system okay whether it's something like this or any direction okay you can use that you can use this principle you turn the black one to the blue one and you will get the plane โอเคคุณจะเกิดระนาบขึ้นจากการกวาดสีดำไปสีน้ำเงินนะครับ and this plane any plane will have any normal direction right if this is the plane you get the vector that has 90 degree to this direction 90 degree to this direction all 90 degree this vector is going to be the normal vector to that plane okay and when you rotate black to blue you get a plane and this normal vector from this plane the normal vector from this plane is the normal vector is the outcome the resulting vector you get from this cross product okay this cross product พอเข้าใจนะครับ cross product ทฤษฎี cross product คืออะไรคือคุณต้องเจอแน่ๆมันเป็นของพื้นฐานมากสำหรับปริญญาตรีและมันเกี่ยวข้องกับเราตรงนี้ครับ if you go into detail about how we can find the direction of the cross product it's really related to our story here okay วันนี้ไม่ไปไหนแค่เรื่อง f หาทิศทาง f อย่างเดียวนะใช่ไหมครับyou have v please note that f is q which is the scalar times the cross product of v and b right doesn't matter is a small font or the capital font okay it's only a vector you have the first vector v this one right and you have the vector v this one in this direction you have the second vector which is vector b in this direction right of course according to our principle you rotate you start from the first vector to the second vector which is the blue one okay and what you get will be you will get the plane right when you swipe like this okay when you rotate the red one to the blue you get the plane and the plane will have normal vector and this normal vector will represent the outcome of this cross product okay this is only cross product this is the cross product and the outcome vector is going to be the resulting vector like this okay and this vector is further multiplied by a number a scalar let's say it's going to be positive for the positive chart okay if we have the
positive charge. This one is a positive number, and this vector is still pointing in this direction. But if we talk about, if we consider the negative charge, this quantity is going to be a negative one. The negative times any vector will get the result of this product will be the vector in the opposite direction. That's why we use only the right hand rule first. Okay, let's talk about that. Okay, to B, we get the direction. Sorry for the we get the V to B, we get the resulting vector, which is the vector F. Okay, if Q is positive, we get the resulting vector in this direction. If Q is negative, it's going to be the vector in this direction. Okay, according to our right hand rule, you rotate your finger from the red to the blue, you get the result from your thumb direction. That's the resulting vector from this cross product. If you consider the positive charge, you get the vector along this direction for simplicity. But if you talk about the negative charge, you get the direction of the force in another direction, in the opposite direction. I think we are running out of time, right? ก็หมดเวลานะครับเดี๋ยวเราจบกันที่รูปที่6นะครับ Let's me bring you back to the lecture notes. Where is that นะครับเราก็น่าจะจบกันที่ได้แค่นี้นะผมเพราะว่าผมอธิบายอย่างละเอียดนะครับเอาทฤษฎีสูงๆนะว่ากันสูงๆแล้วเราไล่มาถึงม.ปลายนะครับถ้าไม่พูดอย่างนี้จริงๆม.ปลายเขาก็สอนแค่อันนั้นแค่บอกทิศทางใช้กดมือขวาไปอันนี้ถ้าคุณทราบลึกๆนะคุณก็จะเข้าใจมันอย่างละเอียดนะครับโอเค what is that share start this one right again and for the YouTube people this one right โอเคนะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ we are running out of time right so see you on Wednesday. We don't have homework at all. Okay, and because we don't have any example today, so we could not have any homework calculation problem. Okay, bye bye ครับสวัสดีครับ see you next week on Wednesday. สวัสดีครับ สวัสดี and we need to stop this. We need to stop sharing. To stop sharing and then finish